Koj sau nqaij pub kuv noj, sau dej sau cawv pub kuv haus mas kuv pab tau xwb los mas. Ua no, koj txhob txhawj Siv Yis. Ib chim koj rov mus txog koj mus hais yawg Sub Tuam hais tias, yawg Sub na, kuv yuav ua neeb caiv xya hnub, hnub xya mas neb mam tuaj peb mam sib tua. Koj mus teem yawg Sub Tuam no na. Ces yawg Sub Tuam nkawd rov qab, ces koj txawm pib sau koj cov kwv cov tij qab zej hauv zos, ib yim ib tug qaib sam, ib yim ib tug qaib sam, ib yim ib tug qaib sam, ib yim ib hwj caw, ib yim ib hwj caw, thoob plaws koj lub zos no. Koj mus ua ib lub zes rau kuv nyob. Tim ncauj ke es yawg Sub Tuam nkawd yuav tuaj nej sib tua. Ces yawg Sub Tuam ob txiv tub koj li koj txawj ua neeb koj tsis hu dab, yawg Sub Tuam ob txiv tub mas tsis txawj ua neeb hu hu dab nqaij li. Nrog koj sib tua tau xya niaj, sib ntxug tau xya xyoo, nkawd tsis tau nqaij noj mas nkawd hu hu dab nqaij li. Nkawd tuaj txog tim kev ces kuv hu nkawd los tsev na, kuv hu nkawd los tsev ces nkawd yuav los noj cov nqaij ntawd, cov nqaij ntawd mas koj cov qaib ntawd na. Mus yuav ua neeb caiv xya hnub, hnub xya mas neb mam tuaj peb mam sib tua. Koj mus teem yawg Sub Tuam no na. Ces yawg Sub Tuam nkawd rov qab, ces koj txawm pib sau koj cov kwv cov tij qab zej hauv zos, ib yim ib tug qaib sam, ib yim ib tug qaib sam, ib yim ib tug qaib sam, ib yim ib hwj caw, ib yim ib hwj caw, thoob plaws koj lub zos no. Koj mus ua ib lub zes rau kuv nyob. Tim ncauj ke es yawg Sub Tuam nkawd yuav tuaj nej sib tua. Ces yawg Sub Tuam ob txiv tub koj li koj txawj ua neeb koj tsis hu dab, yawg Sub Tuam ob txiv tub mas tsis txawj ua neeb hu hu dab nqaij li. Nrog koj sib tua tau xya niaj, sib ntxug tau xya xyoo, nkawd tsis tau nqaij noj mas nkawd hu hu dab nqaij li. Nkawd tuaj txog tim kev ces kuv hu nkawd los tsev na, kuv hu nkawd los tsev ces nkawd yuav los noj cov nqaij ntawd, cov nqaij ntawd mas koj cov qaib ntawd mas koj muab kib kom siav siav li. Ces koj mus ua lub nyuag tsev rau tim ncauj ke thiab koj ua lub nyuag zes rau kuv nyob ces kuv pom nkawd tuaj ces kuv hu nkawd los tsev ces Sub Tuam thiab Loob Yeeg nkawd txoj sia mas yog sia nqaij na, koj yuav tua tsis yeej li na. Ces koj muab ib tug dab rho los ntoo ntawm hauv pliaj. Loob Yeeg yawg Sub Tuam hu hu dab ces yawg Sub Tuam yuav kom Loob Yeeg ua ntej tuaj nrog koj sib tua. Tuaj txog ces Loob Yeeg yuav tua koj no ces koj hais tias, Ua, kuv yuav mus yeej neb tog wb tham no mas. Loob Yeeg, koj nug Loob Yeeg hais tias, Loob Yeeg, koj txoj sia nyob twg kuv tua koj, koj pheej yuav tsis tuag na? Loob Yeeg ntshai zog na, Loob Yeeg tus tsov hlo nug koj tias, Es koj txoj ne? Ces koj ntsiab nkaus tus dab rho ntawm hauv pliaj coj los muab cov tswv ntsum tus dab rho ntawd coj los hais tias, Kuv txoj yog ib txoj liab, ib txoj ntsuab, ib txoj daj, ib txoj dub, ib txoj dawb, yog txoj no nws tej kaum nkhaus vaj nkhaus vos no yog neb txiav es tu es kuv rov qab txuas xwb ntag no ces Loob Yeeg thiaj tsis ntshai lawm ces thaum Loob Yeeg rho hlo Loob Yeeg txoj sia ces yog sia nqaij na, mos mos li ces ho koj txoj sia ces yog niag ntaub, koj muab ntaub dag Siv Yis, yawg Sub Tuam xwb. Ces Siv Yis Loob Yeeg rho hlo Loob Yeeg txoj sia los koj saib tib txoj kheej toom cuag nplaig nyuj na. Ces koj tias, Ua cas kuv txoj sia pluav pluav ib daim ho ua cas koj txoj sia kheej kheej na, Loob Yeeg? Ces koj xauj tib tib ces koj tias, Kuv saib. Ces koj xauj tib tib li ces koj ntsiab nkaus Loob Yeeg txoj sia noj kiag, nqos kiag mus ua koj txoj sia ces Loob Yeeg chua ntiag koj daim niag paj ntaub ntawm hauv pliaj coj los nqos nqos tsis taus ces koj tib tseg Loob Yeeg cej dab ces Loob Yeeg tuag thaum ntawd lauj. Ces tsuav koj tua tau Loob Yeeg ces tshuav yawg Sub Tuam xwb ces tsis txhawj kiag. Koj yuav mus txhawj dab tsi? Ces Siv Yis tias, Yog li ntag kuv yuav yeej tiag pob. No ces Siv Yis rov mus hais yawg Sub Tuam tias, Yawg Sub, kuv yuav mus ua neeb, kuv yuav caiv xya hnub na. Yuav caiv xya hnub mas xya hnub koj li tuaj wb sib tua na. Ua li los ua li. Ces Siv Yis txawm sau qab zej hauv zos qaib, qab zej hauv zos cawv coj mus ua tau ib lub nyuag zes, ua tau lub nyuag tsev rau dav nyob. ua ib lub nyuag txee rau nqaij qaib rau dej rau cawv laub ib nyuag khob cawv tes dav ib nyuag twb kaum ncauj rau, dav rau ib nyuag ncaws nqaij noj. Yawg Sub Tuam thiab Laub Yees ob txiv tub piav luj loos luj loos tuaj tes dav txawm hais tias, Leej twg yuav tuaj mus dab tsi os? Yawg Sub Tuam noog zoj ces yog suab tib neeg lawm. Yawg Sub Tuam txawm tias, Yuav tuaj mus nrog niag txiv ntxawm Siv Yis sib tua na, koj twg twg koj hu wb na. Kuv tus yog dav ne. Ub, es npawg dav koj nim muaj tsev thiab? Muaj tiag lauj. Los tsev npawg Sub, los tsev rau, los tsev rau mas koj niaj hnub kuv nyob ntawm no kuv pom nej niaj hnub tuaj tau ob peb xyoos no, kuv pheej tias neb mus dab tsi no kuv tsis hu neb ne. Hnub no kuv thiaj nug seb yog neb pheej tuaj mus dab tsi no, yog neb los neb tuaj mus nrog Siv Yis sib tua? Yog. Npawg dav, cas koj yuav muaj tsev thiab? Muaj kawg los mas, kuv tsev twb nyob ntawm no ntxov ntxov lawm neb tsis paub xwb. Los tsev. Nkawd los txog ncua pog, ua cas cov nqaij qaib sim ntawd os thiab cov dej cov cawv yuav ntau ua luaj. Nqaij qaib mas muab kib daj tshwb tshuv xwb ces dav tias, Npawg Sub thiab Looj Yees, noj, kuv muab qaib es luag teb luag chaw nim txhob txhob. Dav tias, Ui, dav muab qaib no kuv ntag los mas kuv muab los ua tej nqaij no ntag, noj, tsis noj. Neb zaum tsaws noj, kuv tsis muaj tes tes tsis muaj taw tsis muaj tes tes, neb laub neb haus noj cawv, ho nqaij los neb dua neb noj, neb noj kom tas li na. Tias, Ub, npawg dav, wb muab noj tas tom koj tsis tau, noj tsuag tsuag tas kuv yuav mus muab dua. Kuv yuav mus muab dua, kuv tuaj muab qaib ncig teb ncig chaw luag nim txhob txhaub. Dav tias, Ui, dav muab qaib no txawm yog kuv ntag los mas muab los ua tej no ntag, neb kav tsij noj. Yam uas koj raug los npawg dav lauj. Wb tuaj nrog Siv Yis sib tua sib tua tau xya xyoo mas wb nqhis nqaij tsis nqhis mas xuv li lawm. Neb nqhis nqaij npaum ko ces noj kom tag nrho ntag. Yawg Siv Yis, yawg Sub Tuam saib yawg Looj Yees nyob thiab ces ntshe yuav tsis txaus yawg Sub Tuam noj. Ces yawg Sub Tuam txawm dua kiag ib tug ncej puab thiab laub ib khob cawv tias, Me Yees, kuv tub noj tus ncej puab no thiab tub haus khob cawv no, kuv tub mus nrog Siv Yis sib tua, kuv nrog txiv ntxawm dav tham ib chim tso kuv mam tuaj. Looj Yees txawm txais nkaus tus nyuag ncej puab noj.